Tervist kõigile, mina olen Jaana Sandberg ja biomekliiniku juht ja me täna räägime imelise Silvia Ilvesega. Tervist Silvia! Tervist Jaana ja kõik kuulajad, vaatajad! Ja ma lihtsalt tahtsin siia sisse tuua sellise mõnusa meeleoleka emotsionaalse, hästi tõesti meelde jääva kogemuse just kui sa Istanbuli Hambaravi kliinikus meil ka esinesid celloga. Jaa, värskelt meil meeles. Värskelt meeles ja see oli alles hiljaaegu ja just alles mõned päevad tagasi tegelikult ma käisin siin kuulemas ka Pärnus. Ja mida teha, no tuleb visar silma, see on nii meeleolukas, et kes veel ei ole jõudnud Silviat kuulema, kindlasti tehke seda. Et need on emotsioonid, mis jäävad eluks ajaks meelde. Jah, kirge ja emotsiooni minus on. See seda vaid kiirgub kaugele. Ja et, nii hea meel, et see korda läheb inimestele ja muusiku kõige suurem missioon ongi pakkuda emotsiooni, sest et head emotsioonid, no usun ka seda, et nii nagu ilu päästab maailma, aga head emotsioonid päästavad maailma. Ja sa ütlesid meiega täpselt nii, Istanbuli reisil ka sellise mõnusa slogani, et mida ma polnud ammu kuulnud, et naerata ja maailm naeratab sul vastu. Täpselt. Ma olin teismeline, no olingi sa kuskil 12-13 ja ma mäletan, nägin kuskil hambapasta reklaami, sul ka sama naerata ja maailm naeratab sulle vastu, siis ma ikka mõtlesin, et muidugi, kus sellised hambad on, siis on hea naeratada. See on nii huvitav see hammaste teema, millest me täna nüüd siin räägime. Ma olin 13, pidasin juba päevikut 2 aastat, 3 aastat isegi ja hiljuti seoses raamatu tulekuga ma sirvisin oma lapsepõlve neid päevikuid ning seal oli mul lausa joonistatud, ma olen päris hästi joonistatud minu hambad ja ma seal kirjeldasin, et näed, käisin MEIS-iga hambaarsti juures konsultatsioonil ja saime teada, et 20 000 krooni lähevad minu hammaste korda tegemine, hambumuse teema läheb maksma ja minu MEIS-il ei olnud raha, et seda teha. Ma olin nagu nii õnnetu ja nüüd ma olen 31, 1-3, 3-1. See ei näjakas kokkusattumus. Kokkusattumusi ei ole. Hambad on siis täpselt. Ja see sõnum inimestele siin kohal on see, et tegelikult alati unistage. Tuleb unistada suurelt. Ma seda võin julgelt öelda, et unista nii julgelt ja toorelt, et ja vähemalt pool läheb täide ja kui kohe ei lähe, siis igal asjal on oma aeg, millal täide läheb. Absoluutselt. Nii nagu sa tead, Jaana, on veel mõned unistused, mis täitavad. Õigel ajal ja on mõned sündmused, millest ma aru ei saa, miks praegu nii läheb. Sellest saab pärast tagant järele aru, et igal asjal on oma koht. Jaa, et eks iga inimene loob ju seoseid ise endaga ja täpselt tagant järele me saame aru, et miks millekski vajalik oli ja iga asja omal ajal. Et aga Silvia, kui nüüd see ka tegelikult see ja õiged asjad käivad lihtsalt? Et samuti ka see sinu Istanbuli teekond, et ma küsiks kõigepealt siin kohal siis seda, et okei, okay, et sa soovisid endal hambumust parandada ja kuidas siis jõudis sinuni üldse Istanbuli idee? Istanbuli idee, see oli üks suur unistus mu elus, mis tundus võimetuna. Ma arvasin, et võib-olla 10 aasta pärast jõuan omal need hambad korda teha. Aga ei läinud vaja 10 aastat. Mul need oma hambad. Mõni ütles, et ega olen neil polnud häda midagi tegelikult, et nägid siis normaalselt välja ju. No, kui päris aus olla, ma sain mõned kirjad hambaarstidelt, kes ütlesid, et sa oled fantastiline artist. Aga tead lihtsalt erialased, nad näevad, tunnevad end puudutatuna, et kas sa ei tahaks nagu endal lasta hambad korda teha. Et mul oligi siin just paremal pool oli selline jõngsatus kogu elu olnud ja nüüd kui sa küsisid minu käest, et kummal pool sa istuda tahad, mul enam vahet ei ole, sest mul on mõlemal pool nagu ühtus, aga üks julgustaja, kes andis sellele mõttele, et tulla Istanbuli, minna Istanbuli ja teha hambad 6 päevaga korda, 6 päevaga, mitte poole aastaga või aastaga. Oli Kaidi Oala, kes on, keda me tunneme ühiselt, hästi kift naine. Ta tõesti andis mulle sellise julgustunde, sest et eelarvamusi oli ju ka. Absoluutselt oli. Ikkagi mul on isal ka hammastega olnud sellised komplikatsioonid. No, mida vanemaks saame, seda kehvemaks hammaste olukord läheb ja
kuigi ma olen 31 vanust justkui ei ole mõne jaoks, siis tegelikult ma olen 4 last ja iga lapse sünniga, iga lapse ootusega naise keha annab endast ära vitamiine ja kõige esimesena kannatab luustik. No, hambad on luustik. Ja no 2-3 korda aastas ma olen pidanud hambaarsti juures käima lihtsalt, et auke parandada. Mul elustiil on selline kiire. Ma pesin juukseid nüüd tund aega tagasi. Mis tund aega tagasi panin värvi pähe ja pool tundi tagasi loputasin juukseid. Aga lihtsalt see elutempo on nii kiire, et laste korraldus ja ma söön. See minu toitumine ei ole kõige tervistikum. Ja selle läbi kohe, kes kannatab esimesena, on ka hambad. Kuigi mul on olemas igasugused vahendid, et hooldada hambaid, et õnneks tänapäeval on vaata see ka hea, et ma kujutan ette, kui ma oleksin olnud 31, näiteks 40 aastat tagasi, 30 aastat tagasi kas või, siis hammaste olukord oleks veel hullem, sest et õnneks tänapäeval on vaata igasugused vitamiinitabletid olemas naistele, lapseootel naistele, aga ma mäletan oma ema ikkagi üsna varakult, kuidas ta hambad lagunesid 6 lapse ema ja mul on ikkagi 4 väga vinged poisid, terved poisid, no see ongi see lõiv, mis me maksame. Et see on, noh, laste saamine on muidugi täiesti hindamatu kogemus ja aga see, mida naine peab läbi elama, muuhulgas ikkagi hammaste osas ka. Et mul lapsest saadik ei ole hambad olnud head, nagu ma ütlesin, ja see hambumuse teema, nagu ma ütlen, Aga see on sulle nii palju juurde annud, sa Oi. Tõeliselt ka täiesti särad, et samast jällegi Kaidi kogemust näitena tuu, et kui palju armsad inimesed see inimese elu tegelikult muudab ja millise tähelennu inimene saavutab. Absoluutselt, seda enam, et ma olen laval. ja, tähelend on sul juba saavutatud. Aga ja kuidas, kuna meedia kajastas väga suure jooneliselt seda kogu seda projekti, siis loomulikult kõik kogu publik, kes pärast Türgi reisi mind nägi, mul isegi tegin, meil oli üks kontsert lastega, oligi 2. augustil seal Mõisakülas, täiesti Läti piiri ääres. Seal oligi, prosektor veel ei olnud tööle pandud, siis ma ütlesin, ma saan aru, et minu hammast on see naeratus, paistab iga kaugele, aga ikka prosektor ei tuleks ka võibolla ka vaja, et ikkagi näete meid mängimas, mitte ainult minu naeratust. No rahvas naeris. Ma sõi kohe aru, millest ma rääksin. Eranditult enamus inimesi loheb ajakirjandust ja mis mulle meeldis, see, et ikkagi kajastati ausalt seda minu kogemust, kui ma tulin Türgist tagasi, et siin tuleb alati ka sellega leppida, et on neid, kes püüavad sulle eriti siin Eestis mõni ambast või keegi, kellel on halb kogemus on mujal, püüab nii-öelda kaigas kodarasse nagu panna, et kas siis kadedus või miskitate. Ja seda ma sain ka muidugi tunda, et kui mina olen nii rahul, siis vaata, mõni on sinuga koos õnnelik, aga teised hakkavad, no täiskasvanud inimesed käituvad ka niimoodi vahel lapsikult, et kadedus tekib sisse, siis leiad, aga saad kuidagi nagu tõgada või kuidagi halvasti midagi teha. Aga see ongi, inimesed on erinevad, aga enamasti mul on öeldud tagasiside mul jälgijaskonnalt, et super naeratus lihtsalt ja uured hindasid, eks ole. On ka mõelnud samamoodi hirmu, et vaatas, et tahaks korda teha, sest ma arvan, et ma ei ole ainus naine ema, kellel on hambad viletsas seisus. Tegelikult see meie üks eesmärkidest ongi kõik see, mida sa praegu räägid ka, et just need inimesed, kellele hambad on ka kehvemas seisus, et nad tegelikult saaksid ka väga hea hinnaga enda suu korda. Suu tervis mõjutab ajutööd ja enesekindlust absoluutselt rääkimata absoluutselt, sellest. Ja... et hammaste tervis ma ei pea nagu muretuma vist vähemalt mõneks ajaks, et hamba aukude osas, et... See on alatanud selline, ma ütleks, et tegelikult kui ma siin Eestis külastan hambaarste, ega tegelikult see protseduur, mis seal Türgis oli, ega seal väga suurt erinevust ei ole ja ma ei teanud, kas mind pannakse narkoosi alla või mis siis teakse, ma ei ole kunagi narkoosi alla olnud, aga pandi lihtsalt suts kiired süstid, väga professionaalselt tegi vähemalt see arst, kes mulle hambad tegi. Kiirelt ja ilma igasuguse, ma ei tea, mingisuguse stseenita, tegi kiirelt ära
ja vaata, kui arst ise ka ei hakka sulle ütlema, nüüd hakkab valus, siis ongi, siis see peabki loomulik olema. Ja nii tuge tuimestus, et mul ei ole kunagi sellist tuimestus tehtud hammastele. Te midagi sa ei tunne, kui tehakse. See võib-olla see, et mis on see protsessi üks osa, et vaata, see on see, et kui oma hambad jääb natuke vaata ära lihvida. Mina näiteks sain, ma sain selle reaalsuse osaliseks, et mis seisus mul hambad tegelikult on selle emaili all. Et see tegelikult hirmutas ja mõtlesin, et hea on, et ma praegu lasin nagu kaitset peale põhimõtteliselt oma hammastele. Et see on vägagi silmi avav. Aga igasugune protsess, kõik just kõik läbielamised millegi hea poole, need on alati, sa pead olema vapper ja seda ma mõtlesin, et kui Kaidi juba oli vapperis, ma olen ka. Ja ma tegelikult tahtsingi seda teemat puudutada ka veel, et millised olid need sinu põhilised hirmud, sellepärast, et kui meiega inimesed ühendust võtavad ja siis nad nagu väga paljudel ongi hirmud ja siis nad soovivad, et me neid leevendaksime niimoodi, et aga too endal ka sellised konkreetsed sellised hirmud, mida sa nagu kartsid? No esiteks ma kartsin ikkagi seda, et kas ikka, kuidas on võimalik, et need kroonid pannakse, mulle vist pandi, eks ole, mul on kõik ju siin kroonid. Kroonid pandi, no, täpselt, paigaldati, sulle olen, paigaldati 24 krooni. Ütlesin täpselt nii, 24 krooni, täpselt nii. Ja mul on mälestuseks siin praegu kaks hammast, mis on mu enda omad seal kõige taga, eks ole. Need on, noh, need ei anna võrrelda, ma ei näita ka neid kellegile. Kõik need hammad, mis on vaja, et oleks inimestele näha, kui ma naaratan, need on kõik ilusad. Aga hirmud, neid tõesti oli. Ja tegelikult neid oli esiteks ikkagi see, et mul kirjutas ka üks tegelikult cello professor, ka, et ära lase ennast koledaks teha et, ja sinuga tehakse täielik jama. Pärast on sul tohutult vaja kinni maksta seda, mis nad sul tegid. Jah, odavalt saad selle Türgis teed mingi paari tuhande euro eest ja pärast. See ongi see, et kui sa lased, muidugi võibolla kuskil Türgis tehakse paari tuhande euro eest ja võibolla siis ongi see, siis sa saadki selle osalisid. Ma toon siin kohal, jah, näita. On võimalik, et kuskil nad teevad ka odavamalt, aga see ongi see, et muidugi võid mõelda, et kallis hind see, mis mulle tehti 7000 Jaa, sinu töö läks 7000 ringis maksma, jah. Aga esiteks ma ütlen, et mõni fänn kirjutas mulle, et tema tegi aasta 2019 omale laminaadid ja need läksid tal 12 000 eurot maksma. Aga see oli aasta 2019. Mm-hmm. Et praeguseks on hinnad tõusnud. See hinnavahe on meeletu, ütleme ka selline teostus, et sinule paigaldate siis Ivoclari tsirkooniumi ja E-Max on siis teissugune nii-öelda materjal ja toot. Hambumuse paranduseks. Meil olid ka algselt plaan oli üks, eks ole, natuke muutus, aga see ongi loomulik, et plaanid muutuvad, sest hambaarst näeb ju esimest korda siin seal Türgis, et pildid, eks ole, teeme enne ära, aga ikkagi see reaalne situatsioon, see tekib seal koha peal. Ma mäletan hirmuli see, et ma kuulsin seda juttu, et oi, et tal on midagi seal, mingisugune muutus, tekis juba, ei tea, kas ei saagi teha hambaid, mis nüüd siis saab. Ei, arst leidis lahenduse. No, see oligi see ikkagi... See on midagi minu jaoks väga uut, et ma ei ole veel, ma alles avastan seda ilumaailma ja kõike seda, et eriti kui sa oled naine, keda vaadatakse, jälgitakse, et ega rahvas on ju niimoodi, et need tuntus inimesed peavad ju olema täiesti veatud. Neil ei tohi eraelus olla üldse mingisuguid probleeme, nad peavad väliselt olema laitmatud. No selles osas ma ikkagi ei tohiks üldse liigituda tuntud inimeste hulka, aga seda ma paratamatult olen. Ja mul on selline suhtumine ikkagi, et ma olen ikkagi üks kõigi seast, ma olen täpselt samamoodi. Tegelikult lihtne naine, täpselt samasuguste soovidega ja unistuste ja muredega, eriti kui on mõni emadest vaatab, noor naine, kellel on lapsed ka, et head ja vead, mis on elul. Et, me kõik oleme inimesed. Absoluutselt, aga vaata vahel inimesed, et arvavad, et kuidagi just, et tuntud inimesed, nad on nagu, nad ei ole inimesed, nad on midagi muud, et see ei ole nii. Aga just see naeratuse osa,
ma panin tähele tõesti tegelikult, ega ma veel endiselt harjun naeratamisega, kui ma olen laval. Ma ei ole tahtnud ju, see on ju aastate pikkune mingisugune harjumus, mis on jäänud sisse, et ma alles avan ennast, et ei julge naeratada, ei julge. Ma seda, no just pillimängu osas ka, et ma tuleb meelde, et kui ma olin veel samamoodi teismeline, mul need hambad olid probleem, nii nagu see päevikuski mul seal kirjas oli. Ja kui ma naersin, mul on just isegi üks pilt, kus ma naersin niimoodi, vaata, naeran nii, et käsi on suu ees. Et mingisugune selline veider kiiks, ma väga põdesin oma, et tõesti, ma nägin oma õdedel, mul on palju õdesid, et mõnel ajal oli ikka väga ilus hambas, oli ta üks õdede meenutas, ma laati prinsess Dianat, vaata, ilusat need pärli teas. Ja siis vaatasin oma Ameerika mägesid. Ja tahtsingi öelda seda ka veel, et samamoodi, et see naeratus, et kui palju ta tegelikult juurde annab ja vaadates seda ka eestlaste tendentsi, et tegelikult kui paljud inimesed vajavad hambaravi, aga kui meeletult kallis see tegelikult Eestimaal on, et need innad ja just ka täpselt, miks minu ema isa ei saanud lubada juba siis, juba kui ma olin 13, ehk siis kui palju aastat tagasi see on. Arutage ise 31-13. ja kui palju see naeratus annab juurde, et mul tuli meelde üks meesterahvas ka, et ma olin ise seal Istanbuli hambaravi kliinikus koha peal ja vaat ma rääkisin sulle ka seda lugu, et ta veel istus seal, ta oli just endale uued kroonid suhu saanud ja ma läksin teda tervitama ja ta tõusis püsti ja ta veel hoidis oma suud nagu harjumuspäraselt siis koos, et ta ei suutnud naeratada, sest see oligi nagu aastate jooksul siis välja kujunanud, et inimesed varjavad oma naeratust, nad varjavad oma suud. Et aga see annab nii paljule, et seda on teadus ka tegelikult nii palju uurinud, et kui palju siis nagu naeratus ja see, et sa tunned ennast vabana, et sa suudad naeratada, sa ei mõtla selle peale, et äkki sa näed välja kole või teine inimene arvab midagi, vaid sa annad oma ajule ka signaali ja see mõjutab kõiki neid närviühendusi ja kõike selliselt. See tegelikult naeratamine vabalt mõjutab meie kõikide heaolu. Jaa, täpselt. See on tõde. Kus juures mulle tuli veel... Mul tuli meelde see ka, et mul poissõber ütles, et ära mine sinna reisile. Palun ära mine tagasi, teed ei ole, sa saad mulle hobuse hambad. Kas mul on siis hobuse hambad? Ma olen väga rahul, et mul on pikemad hambad kui enne. Mul oli see probleem ka, et mul on väga lai naeratus, aga üsna lühikesed hambad. Et praegu on kõik hästi, et... mul huuled on proportsioonis, nagu, nad said nagu selle õige raamistiku, mis mul uutel on nagu vajalik suul, kui ma naeratan nii, siis mul on lihtsalt väga lai naeratus see. Kunagi üks õdedest tegi nalja, et ma tegin kiriku kellalööjad järgi. Mul on alati see klooni selline näitle, mingi imiteerimise selline asi on lapsed saadik ja ma tegin niimoodi, venitasin huuled. Just kui tema meelest oli õe teooria. Ühesõnaga, mul on natuke Julia Robertsit meenutav selline. Julia Robertsi naeratus natuke. Tal on veel rohkem teistsuguse struktuuriga, aga samamoodi selline lai. Ja ega naeratada ja naerda mulle üldiselt väga meeldib. Ja ma olen, kui ma inimesega suhten, siis ma ikkagi, kui siirad tunded on vaata, et oled õnnelik, siis loomulikult laseb alla kõik see, et... Ja ma olen näinud ka seda, et inimene tüübid on erinevad. Ega paljud ei naeratagi. Väga palju on Eestis tõsiseid inimesi. Aga siis tuleb mõelda selle peale, et aga miks on. Aga võibolla on ka seal võibolla mõni tervislik seisund on võibolla takistuseks. Et inimesed on väga erinevad. No me oleme, Jana, sinuga pigem sellised ananassid kartulite keskel. Ja lugege ridade vahelt. No, on vaata mõned sellised, et ekstravagantsed natuke iseloomu poole pealt natuke rohkem temperamendi kraade. Et üldisene selline tüüpiline eestlase olemus on ikkagi see alandlikus ja leplikus orjameelsus. No, see on, meil on selline ajalugu. Et kuigi samas... ma tean, mul on täiesti Eesti juuret nagu 4 põlvkonda vähemalt, peab vist rohkem uurida. Aga sageli mul öeldakse, ei, siin on kindlasti mingit vene rahvust võibolla. Midagi enamat veel? Ei tea, ma olen vaadanud oma ema, ma olen, et see ei ole ju Eesti veri ikka päris. Kuskid see tuleb midagi muud nagu suur nina. Ma olen mõelnud, et ema meenutab juuti natukene.
et kus see suur rina vaata, mis mul on, millega ma olen ammu ka rahu teinud, et ninaga ma olen rahu teinud, millega ma ei ole, oligi teda hambad. Et need on olulisemad kui see väike rind, mis mul on. Et see oli see kõige suurem mure mu elus üldse, sest et hambaid kasutame igapäevaselt söömisega ja ma olen tõesti paratamatu Maias. Ma nägid isegi seal Istanbulis, kuidas neid Turkish Delight. Aga räägi veel Istanbuli seiklustest, et mida? See, me olime seal koos ja see oli lihtsalt imeline. Kõik need Grand Bazaari külastused. Jaa, seal olge valmised kauplema. Vaata, mul oli see joon väga äge. Ma sain sellise super koolituse kauplemise osas. Et see Grand Bazaar oli Grand Bazaar. No, haraka paradiis. Et seal on ju kõik kulda ja karda, vaata, mis siin Eestis on, rahulikus võtmes käed poes ja vaatad, aga seal on kõik kuidagi. Kas küsimus, et ma ei jõudnud seal nii palju ringi vaadata, kui ma oleks tahtnud võibolla, et ikkagi see oligi, et ma hammaste projekti ja seoses sellega, et kas seal kuld ongi väiksema hinnaga või on praeguseks juba sama, mis näiteks Eesti kui kulla müük ja kõik see. Kulla ostmine, kindlasti peab teadma seda kohta, kust kulda osta, sellepärast, et seal on igasuguseid, noh, türklastel on ka selline kohati selline maine, et võibolla nad ei ole nagu eriti veel Grand Bazaaril, eks ole, et aga seal võib tegelikult saada küll, ikkagi, noh, üldiselt on ta maailma hinna kulla, maailma hinnaga, eks ole, et aga täitsa võib ka vedada. Ma annan sellise väga üldise vastuse, aga tutvused peavad seal juures olema kindlasti. Ja täpselt, et selles suhtes mul vedased siin olid, et kõige Kaidi oli kohal. Et ma arvan, et mindaks võibolla täiesti seal kuidagi mingil hetkel ära võibolla pügatud ja Kaidi, ei ole sest seda vaja või ma tahtsin ikkagi poistele midagi jägedat tuua ja kui ma mäletan seda male karbi ostmist, et mul poistel meeldib malet mängida, see oli käsitöö male. Ma vaatasin muidugi, et hinnad olid ka sellised, et no ikka päris krõbedad ja ma ütlesin müüjale, et kui ma tõesti jõukas oleks, ma võtaks kõik neljale poistlega igale ühele üks male. ei, põnev, väga põnev see Türgi kultuur. Siis sa said sealt veel sellise vaibakese, väikse vaibakese. väikese vaibakese. Oli ju. See... Ma sain isegi mitu väikest. Mitu väikest vaibad. Jaa, need olid nii suur vaibad. Ma ütlesin, mul on kaks kassi kodus. Juba need kassi vaibad, kassid on mul kodus nagu kuningad ikkagi sellised. Ja. Need väiksed vaibad mahtusid väga ilusti. Võtsin veel, emale võtsin ühe vaiba, et see pidagi tuua. Mulle meeldib alati ise olla nagu Türgi sultan, isegi kui väiksed ja odavad asjad, aga ikkagi. Koffer võiks täis olla, mingi kingitus võiks ikka olla. Ma kunagi lapsenelu lugesin muinas jutte hästi palju. Sa olid ikka kolm tütart ja siis isa läks kuskile reisile, tuli tagasi ja siis oli alati isale mingi kingitused oma tütardele. Mulle meeldib ka see, et poisid tulnud siis seal kohvri liigi, mis sa emme tõid. Oi, ma muidugi nägid, kui suure hulga ma seda Türgi maiuseid koju viisin. Natuke on veel järgi. Natuke on veel järgi. Ma olen hoidnud ka seda piiris, mul on veel... mõni sõbranna vaja külla kutsuda, kellele anda maitsta teha Türgi õhtu. Sest et ma ju ostsin Türgi serviis, Türgi tee, üks oli eukalypti tee, mõdi pulbri kujul, väga maitsev ja talveks, nagu super. Seda ma tahaks nagu pakkuda, et Türgi serviisist ja ma olen Türgi laudina, mis oli väga väike sinna eest. See laudina, kõik see miljöö, mille ma tahan siis tekitada, et seda, et saaks nagu... Seda tunnet natuke nagu pakkuda. Ma mõtlen, kui mul oleks vaid võimalik kõik oma inimesed viia ja sinna ja nautida. Ja sa tegelikult olid ju esimest korda Istanbulis. Olin jaa, täiesti esimest korda. Väga huvitav oli minu see, et vaata, kui need palvused olid, mis on 6 korda päevas. Seal hotelli toastis oli kostasada, seal algusest ja harjumatus. Natuke nagu selline, mitte kriipi, mitte ei tahaks öelda, nagu selline harjumatus, aga ilus. Sel on oma, mis küll on maagia. Ja kuidas moslemid palvetavad. Kui käisime seal Mosheede juures. Mm-hmm. Et seal, neil on, sellel Istanbulil on lihtsalt nii palju seda väge, et seal on väga kõrge usk. Et meil siin Eestis omata, on öeldud, et Eesti on üks kõige uskumatum rahvas.
ma ei tea, kas see vastab tõele, aga... No ja Eesti ja Istanbul ja kõik see, nad on nii erinevad, on ja, et see ongi on, nagu võrdlematu, on, et on, on. Kes pole veel Istanbuli jõudnud, on ja, et seal on see omapärane, see maagia, et ongi nagu mm-hmm. sa mainisid, need mošeed ja need helid iga mõne tunni tagant, on ja, et kuidas see palvluse nii öelda lihtsalt keeli öeldes nagu, nagu, need nagu laulmine, eks ole, on, et kuidas nad ja. Palvetades nagu seda vibratsiooni sinna loovad ja nende mošeede seal minaretide seal tipus on need ruuparid siis on ja need kõlad ja, ja, ja kuidas seda üle terve riigi täpselt samal kellaajal siis mitmeid kordi päevas lastakse. Jaa, mu tuli meelde esimene õhtu, kui ma sinna jõudsin, ma teid ei olnud ja ma mõtlesin, lähen kinnitan keha ja siis muidugi kassid hakkasid silma. Seal need tänavate liiguvad kassid, ma olen tohutu kassi armastaja ja siis ma tegingi õhtusöögi kasside selt siis. Või nii kihte, isegi siis kus käis äge oli, siis hakkas selle see palvus seal pihta, see oli nii äge ja vaatasin, kuidas kassid söövad, siis käis see palvus. Ja... Aga mis oli hästi huvitav, vaata see, mis pani mõtlema natuke, et on ikka huvitav kultuur, et ainult mehed võivad väljas söömas käia. Siis ma tundsin ikkagi, et... Vaatake, et ainult meeste vägi igal pool ja ainult naisturistid, võibolla kui sa nägid see kuskil söömas, noh, need olid naised siis, kes sõidid, et Türgisel, Istanbulis abikaasad naised, need on kõik kodudes. Jaa, nad on pigem sellised koduperenaised, mehed käivad väljas teed joomas, neil on see tšai käivad õhtustamas või siis võivad käia seal vaadata turistina naisi, et meil on mis need ohrid seal. Need. Et meestel on see nii palju lubatud. See mulle ei meeldinud. Et... Jah, et aga eks see on kultuurise küsimus, selles ma mõtlesingi, et seal on põnev külastada ja seal olla, aga näiteks seda ma ütlen, et Türgi minu maa, kus ma tahaks elada, see kindlasti ei ole. Pigem oleks, just ma mõtlesingi seda poolt, et see usu teematika vaata. Aga kui sa turistina lähed, siis sa lihtsalt vaatad seda kui elamust, eks ole? Ja. Siis on väga, väga ägegi nagu näha seda põnev, et võt, siin elatakse niisuguste reeglite järgi. See on jaa nii tohutu kultuuriline erinevus ja et aga samamoodi, et tulebki, mulle meeldib ka, et käia mingisugune hetk seal koha peale, siis jälle vaikab puhkus sealt, et tõesti, et kui me saabusime ka sinna sinu juurde, et sa jõudsid ju tegelikult päev varem, et hästi tubli selle poole pealt, et sa tegelikult üksinda läbisid selle esimese päeva ja selle nagu kõige keerukama protsessi ka. Ah jaa. See oli just see hammaste ettevalmistamine, ja. Siis kõik see emotsioonikus, mis tõesti ei olegi ju meelakkumine, et aga, et noh, et see tulemus on tegelikult seda väärt, et seda elab kõik üle. Ja mis ma tuli meelde, vaata, kui see viimane päev oli, et seal oli see, et see hammaste kujuva ja kõik see toon ja see kõik pannakse paika ja siis oli see üks nüans ja ma tahasin natukene hambaid nagu, et lasta lihvida väiksemaks, et no, mitte väiksemaks, aga seal oli mingisugune nüans, mida ma soovisin nagu korrigeerida. See oli nagu läbipaistvus see, kuidas nad selle materjaliga ehitavad, et nad teevad seda ka hästi, nad ju valmistavad seda voolivad ja et oleks võimalikult ehtsa hamba mood ja natuke läbipaistvud otsad ja kõike sellised seda siis see sinna kohendada. Jaa, see maitse küsimus. Ja see oligi, et 4 tundi ootasime ja siis tehti see soov viidi ellu. No. Ja nii kaua käisime celloga ringi linna peale ja tegime ägedaid kaadrid, ma väga ootan neid. Mina ootan ka, selles mõttes mina ei ole näinud neid kaadreid veel, et seal, kus oligi videograaf ja ta filmis, ja. Väga tubli videograaf oli meil. Mul on täitsa mõte, mul on Coldplay Viva La Vida loolen tehtud mõned kaadrid siin Eestis ja siis tahaks need kokku miksida ja siis välja tulla sellega. No ootame põnemusega. Ma väga, väga loodan, et see nagu õnnestub. Ja me tegimegi sellele loole, et panimegi selle minu salvestuse tööle ja ma mängisingi seal kui selle kuulsa silla fosforuse väina juures. Just, see oli mul seal taamal. Ja see paadisõit, kui me käisime seal paadiga sõitmas fosforuse väina peale, et see on, et igaüks saab soetada seda endale, meie maksime selle eest 15 eurot inimese kohta ja siis viiaksegi niimoodi, et 8 tunniks. Ja 8 tunniks niimoodi, et ta sõidab mööda Aasia poolt ja mööda Euroopa poolt, siis Euroopa poolt sinna ja siis Aasia poolt tagasi, et see on mega kihvt, et seda kindlasti soovitaks ka läbida. Ja. Absoluutselt, mul on hea meel, et me selle reisi ette võtsime, selle paadireisi seal. Ja. Aga räägi täpsemalt sellest konkreetselt sellest protsessist, et nii, et sa jõudsid nüüd sinna kohale lennujaama. Nii, olid Istanbuli lennujaamas. Mõnel on küsimus, et kuidas see on ikka, natuke oli see kõhe tunne, et suur Istanbuli lennujaam, et kuidas toime tulla. Aga vaata, kui sina oled mul niimoodi teejuiks, et olid nagu olemas. Aga mingil hetkel oli vaata see, et interneti ka, seal Istanbulis on see interneti teema. Mm-hmm. Et ma ei saanud sinuga ühendust mingil hetkel, aga sai ikkagi...
sul hea, et sa oled mulle juhendit saatnud, et leida üles õige värav ja vaata. Ja saada transferiga. Peaks just, nagu ilusti üles leida. Ja. Transferis on siis ka kätte ilusti ja muidugi see sõit sinna hotelli oli väga mugav. See oli väga, väga kift elamus tegelikult. Kui hästi ma ennast kliendina tegelikult tundsin. Kõik see hotell oli mõnus, väga hea valik. Super, sain natuke basseini ääres päevitada. Ja ma ütlen, et ma ei põlenud ära. Sest et mu naha tüüp lihtsalt sobib sellise kuuma päikesega. Et ei ütleks, et seal nüüd nii kannatamatud palav oli. Võibolla see lihtsalt hea ajastus. Ja. Me käisime tegelikult praktiliselt kõige kuumemal ajal ja ei, tõesti ei olnud midagi nii väga hullu. Kus juures sel ajal oli Eestis ka tohutu palavus. Aga jah, see esimene päev, see me käisingi õhtul kassi toitmas, on ju, siis ma natuke tundsin, et ma teen midagi, see oli nagu ettevalmistusprotseduur, kui minu jaoks ka nagu, et vaim valmis panna järgmiseks päevaks, et kõik ikka hästi läheb. Ma tegingi nagu sellise, et see on minu nagu palvus, et see lihtsalt kassidega üheks olemine ja siis tunne, et usaldan elu, usaldan, sest et on ikkagi neid mingisugused hirmud, et lahti lasta usaldada, kes ei riski, siis ole lihtsalt kodus lugu taga ja siis ei juhtu mitte midagi sinuga. Siis on kõige turvalisem. Oma mulli sees on ja täpselt, midagi teha. Mulle meeldib alati anda võimalust ja usaldada seda sisetunnet, et kuna mul on elus väga vedanud sellega, et ma toon ju rohkem oma ellu täpselt neid inimesi, keda ma olen vajanud. Mm-hmm. Üks niist, et sina ei anna. Et see on... Ja kui kift naine sa oled, kui te tulite järgmine päev... esimene päev ma tegin üksi, sain ilusti hakkama, kas me siis õhtul kohtusime? Mul olin juba peal ajali. Me kohtusime pärast lõunal. Kui mul oli tehtud. Ja. Ma isegi osutas, ma isegi ei mäletan, mis see mõttes, kuidas ma siis... Te olete imestunud, et mul on kõik hästi. Te arvasite, et mul on vaja magata, puhata, olla. Ma ei. Nii kift oli ja sain ilusti, mul padivad need ajutised hambad, eks ole? Ja. Et need on ka hästi, ei tasu üldse karta, nagu mina kui mõtlesin, et kas nad peavadki lagunema, aga kuna teil oli juba öelda, et ära muretse, need hambad võivadki, need ajutised hambad võivadki laguneda, ei ole hullu midagi. Et tänu just teile mul oli vägagi turvaline tunne ka ikkagi. Et ja siis... kohe kui küsimused tekisid. Et tegelikult tõesti oli kift, et mina täitsa imestasin sellepärast, et inimeseti ka on, et kes kuidas neid asju tegelikult üle elab, et mõnel ta võtab natukene kauem aega, just nimelt see esimesest protseduurist taastumine. Mm-hmm. Ja sul oli ka see, et tegelikult, mida inimene ka rohkem räägib, seda parem on siin verevarustus, see tuimestus läheb üle ja me läksime ju sööma siis. Mm-hmm. Siin hästi lihtsalt see kohaliku sellisesse chai kõrtsi. Oi jaa, ma mõtlen, kui need hambad ongi nagu need tundlikud, siis mis meeletult hea toit oli ikka see lääd, see supp. Ah. Ma vist hakkan, püüan ka hakkada Eestis tegema seda. See ongi hea asi ikka. Lihtsalt nii maitses. Nad teevad väga hästi seda. Peakski hea retsepti välja. Tead, Silva, see mulle sinu puhul nagu eriti meeldibki. Just see autentsus. Vaata, sa räägid asjadest nii, nagu nad on. Ja just nimelt, et sa suudad kuidagi praegu, kui sa näiteks sellest juba retseptist rääkisid, see tõi mulle selle maitse suhu. Olen ka mina seda lähtsa suppi söönud. Sest muud väga krõbistada ei saa, kui... Tuleb hoida, eks ole, et tuleb mõistikult järgida just neid juhiseid, mis on sulle antud. Ja loomulikult see hammaste protseduur, tegelikult mul päris paljud kõigisid, kui oli väga raske, väga valus, et loomulikult ei olnud lihtsalt, et kõik oli nüüd täiesti iga protseduur. Ma ütleks, et sünnitamine on palju hullem läbi elamine, kui täiesti, et see ei anna üldse võrreldagi. Mis ma tahaks öelda, kui oli see õhtu, kui pandi siis need hambad, ma oleksin võinud isegi võtta selle valuvaigistide tabletti enne juba sisse. Sest ka see protseduur, millal need hambad pandi mulle kõik, see oli tund aega. Ja siis pärast oligi, huuled olid siin kõik see lõuga oli nagu nii tuimestatud, siis veel uued hambad ka. See ongi selline uus tunne, et jee, hambad on suud, aga no, uuled ei luba naeratada. Ma kõiksin, kuidas on arst ka siirelt, kuidas sa tunned ennast? Ma küsisin, et
kas see on nagu normaalne, et mul praegu need igemed täiega tahavad harjuda, vaata selline, täpselt selline tunne tekib hammastel, et nad tahavad nagu kokku suruda näiteks kui kilgu, niimoodi teevad, hoiavad sellist tunnet. Ma oleksin tegelikult võinud vabalt sellest valutundest ennast säästa, kui ma oleksin võtnud need tabletid enne sisse. Ma mõtlen, et ja ma küsisin arsti käest, kas see on normaalne, et see on normaalne, it's normal, okei, okei. Okay. Siis ma läksin hotelli, ma mõtlesin, et ma lähen magama, aga siis hakkas tunne paranema. See oli umbes pooltest tundi, mille hambad tahtsid, vajasid kohanemist. See on loomulik, et hambad vajanevad uute hammastega, noh, vanad hambad, kõik see lõug ja kõik kogu see süsteem siin vajab kohanemist. Et pooltest tundi umbes, ma mäletan, ma kirjutasin isale ka, et kuidas temalik oli, et äkki mina olen see, kelle on ainsena kõmoodi valus, et aga tegelikult lõpuks saaks nii heaks olemine, et ma läksin lõpuks õhtulikki välja sööma oma uute hammastega, jälle leidsin oma kassikesed üles ja sõin kassidega õhtust ja uute hammastega, et lõpp ja kõik ma mõtlesin, et Jällegi see, vaata, oligi see ka, et viimasel õhtul sa teie ju kaidiga läksite juba, teil oli oma tee, jaa, täpselt, ja oligi, et siis oli jällegi, et aga küsimused ja vastused, et aga sain ikkagi, sain, mina sain vähemalt oma isaga arutleda ja ma veel mõne jaa, see sama Marjali isa, kes, keda me nägime Pärnus ka, tuli meile kampa, ta ütles, et tema abikaasa tegi ka selle sama kuuli, ta ütles, jaa, kuni kaks päeva võib olla ikkagi täiesti normaalne, kõik see ongi normaalne, et ei ole midagi, et oi, nüüd on midagi valesti pandud, et see pärast palutab, see on protsess. Ja see on tegelikult väga suure mahuline protsess ja vaata, nagu no, sa mainisid ka, et kuue päevaga, et tavaliselt inimesed on meil 8 päeva koha peal ja tegelikult just. On ka see juba lühike aega ja sellepärast, et seal sama samba kliinikus asub labor, et see nagu võimaldab neile, nad ei pea saatma kuhugi valmistamisele, just, kuhugi täpselt. Kaugele. Just sellepärast oli ka see hea, et oligi, et saab need hambad vaata, mis tahtsid teha korrigeerimist sisse viia, et muidu oleks võtnud see tohutult aega, aga neil seal ammal see koht olema saata. Ja ma nägin seda laborit. Me tegime, jaa, viis mind laborisse ju. Ja ma mängisin seal ka nendele laboritöötajatele. Hammastele, võistele hammastele mängisin sellat. Aga heli vibratsioon on tervendamis. Jaa, kui sa need materjalid kätte saad, siis sa näed. Issand, kui äga... Hammastele tšel. Jaa, nad tegime ägeda klippi, kus mõned töötajad hoidsid hambaid ja siis ma nagu mängisin, tegime mingisuguse stseeni. See on taga, ma kujutan ette, et see oli neile ka nagu tohutu tegelikult nagu kingitus see, et sina just sinna sattusid, et... See, et see tšello sinna toodi, see oli tõesti väga huvitav, et nad... Ma saan aru, et seal Istanbulis tegelikult on see tšello kui instrument ei ole väga levinud pill. Ja ma ei olegi... Ausalt öeldes puudub täielikult selline knowledge selle kohta, et kuidas seal on üldse see tšellomängu tase, kas seda üldse on, sest et siin pillid ja need, kogu see muusika juba on ju hoopis teine seal. Et, aga need leidsid selle tšello on uhkelt näit tõid selle mulle, et sa saad silma mängida ja see oli nii hea, et ma sain selle tšellot mängida enne, kui ma läksin selle ammaste protseduurile. See oli kuidagi nii vabastav, see oli nii hea ja mingi tänutunne tekis sisse. Ja see tšello oli tegelikult, kui ma nägin, et ta ei ole meistripill, aga tal oli väga huvitav kõla, aga tõesti oli hea tunne see, et mis mulle meeldis see teejoomise asi, et teejoomise kultuur, see tassik, see on nii ilus, vaata, neil on omad nüansid, vaata see kliinikus ka enne kui ambarstile läksime, siis oligi see, et pakkus kas teed kohvi või pett või mida soovisin, ma alati võtsin seda teed, et nad teevad see nii hästi. Ega see ongi, neil on oma tehnika, need omad võlud. Ega võibolla kõik ei saagi, mis siia Eestisse tuua, vaata, et see on... Ja selleks tuleb ise koha peale ja, tulla. See on kõige ehedam kogemus ja see tunne. Aga mis sa teistele veel soovitaksid, kellel seisab selline reise ees, et kindlasti, mida mina ütleme, näiteks kliendi kogemuste pealt olen kuulnud ka, et näiteks, et inimesed tulevad okei, et esimene number üks on kindlasti hambad korda saada, eks ole, on, aga just see, et minnagi veel sinna just sellest melust osa saada, et Istanbul on tohutult suur, aga et need emotsioonid jäävad eluks ajaks meelda. Oi, absoluutselt, et ma ise tunnen, et ma sain näinud mingisugune väikse killukese maitsta sellest Istanbulist, et ma kindlasti lähen Istanbuli
elu viib mind sinna veel tagasi. Et mulle tegelikult, ma tahan ikkagi, kuigi see ei ole linn või see ei ole riik, kus ma võibolla elada sooviks püsivalt, siis ikkagi põnev on seal. Vaat, see on teistmoodi ja tegelikult on inimesed seal hästi sõbralikud, mis mulle väga meeldib. On hästi avatud sõbralikud. See on, mis on väga, oli väga meeldiv, et kogu see kliiniku, see... atmosfäär. Ja see tiim oli ka väga, väga selline toetav ja ma ei tunnud ennast ikkagi nagu niimoodi üksi, et oli alati kellelt midagi ikkagi küsida, et loomulikult kõige magusam oli sinult küsida, et kui noh, et kuidas, mis, aga ikkagi iseseisust ka natuke kasvatada, ma mõtlesin kõik, et kuule, Silvia, saad ju ikka ise ka hakkama, mõtlen, omal on 4 last iseseisust ise. Aga samas on aru saadav, et kui oled täiesti esmakordselt ikkagi võtad vastu selle kõik nagu siukse väikese elevusega, et noh, et kas usaldab või mitte, see on hästi, hästi, hästi põnev siuke kogemus, et esiteks uus riik ja täiesti selline väga, väga palju muutev selline protseduur, mis kõik tuli läbida, kus juures tõesti ma arvasin, et see protseduur on natuke nagu lihtsam, aga kuidagi ma arvasin, et see on, et mul ei ole nii suurt hirmu selle protseduuris, aga vaata, kui see protseduur tuli, siis teki siit ikka oman, et mingisugused sa oled nagu alasti selles osas, kui sul saab pead usaldama ennast arstile ikkagi. Mul on võibolla see tunne ka, et ma olen muusik ja ma meditsiinist absoluutselt midagi ei tea. Ja kui sa ei tunne meditsiinimaailma, siis sul ongi palju rohkem hirme. Ma arvan, et see ongi see, et lihtsalt, et kuidas see võimalik on, et keegi lihtsalt teeb selle töö ära, sest et see on ju nii keeruline. Minu jaoks tundub see nii keeruline. Aga nemad teevad, nad on selle õppinud ja minu jaoks tundub see nagu raketi teadus. No. Ja kuna sina ja Anna vaata, sa tead täpselt, sa tead tunned seda meditsiinimaailma palju rohkem kui mina. Ja kõik mis puutudab ilu ja kõik see hammaste osa, et mul siia nii see, need terminid ikkagi, ma pean küsima sinult üle, sest et on kuidagi, ja mind ei paelu ka selles osas see ma ei taha kunagi hambaarstiks saada, ma ei taha kunagi ilumaailmast kuidagi tegutsa, sest et see ei ole minu pärusmaa on kunst, muusika, kõik see ja on alati kõikidele meditsiininimestele nagu tänulik selles osas, et nad teevad oma tööd, sest kui te teete, kui oleksid kõik ainult muusikud. Ja mina, ja siis kuhu sa maailma selles mõttes, et siis ta oleks liiga kirju. Muusika tegemine on nii lihtne, nii loomulik, nii elementaarne, see pillimäng on nii loomulik tegevus ja siis kogu see meditsiinimaailm on üheks nii keeruline. Ja tead Silvia, eks mina ka ju kõike seda tööd ja miks me siin Eesti poole pealt need partnerkliinikud ja arstid endale ka koostööpartneriteks oleme valinud või olen valinud, et ka selle tõttu on ja et mul on endal isiklik kogemus kõige sellega, just. Kus ma ei leidnud lahendusi ja ma leidsin just nimelt Türgi riigis need lahendused ja sealt see annab nagu tegelikult selle jõu ja selle südamega tegemise nagu motivatsiooni taha. Et tahta seda tööd, mida teen, et noh, et tegelikult ju need konsultatsioonid või siis, et näeme suunamine õigete arstideni et, mm-hmm. ja õigete inimeste kokkuviimine. Ma siis ei kujuta, et mis töö sul seal kõik selt taga on olnud, et sinna nii jõuda. Ja et alates isiklikest kogemustest kuni uute asjade õppimiseni välja, et aga see on elu ja elu on areng on, ja kui me nüüd tõeliselt jälle sellest naeratusest räägime on ja see ongi see, et inimene saab sellega, et paratamatult isegi, kui ta juba on enesekindel, no näiteks nii nagu sinagi oled ka olnud väga enesekindel, siis annab see ikka juurde. Ja kuidas elab enesekindel inimene? Vaata, me ju rääkisime ka tegelikult sellest. Enesekindel inimene läheb elus palju paremini läbi. Ta julgeb olla tema ise, kõike sellised. Iga tahest annab mingisugused nagu tugevdat tiibu. Vaata, see ongi see, et iga laval, vaata, ma olen teinud isendaga rahu, et jah, mul on need probleemid, aga kui ma olen laval, siis ma pean need lihtsalt unustama. Paneme korraks taskusse, aga lihtsalt nad on eksisteerivad ikkagi. Ja nüüd on lihtsalt üks väga selline nagu suur murekord, see on nagu läinud ja alles see, minu see isiksus alles jõuab sinna järgi. Et ma arvan, et ma kohanen veel kuu aega selle,
selle kõigega. Sa ütlesid need kuldsed sõnad, et see tegelikult ongi see, et isiksus jõuab järgi, et alati need otsused, mida me otsustame endal ka väliselt ette võtta, on tegelikult ju psühholoogilised. Mm. Sellepärast, et see saab meie seest poolt alguse vaata ja nii nagu sina ka vaata lapsena 13-aastasena panid selle soovi ja unelma endale ja kirja. Ja oli, et saaks ainult ammalt. See ongi, et võttis aega, aga see tuli õigel ajal. Ja. Õige kliiniku kaudu, sest et ongi, ma ei kujuta ette, kuidas oleks kogu see protseduur läinud Eestis, mis moodi ja mis rahad. No see on 30 000 eurot vähemalt. Et sellist. Ja, seda hinnapoliitikat võrreldes jah, et tõesti, et aga miks on siis Türgis odavam, miks on näiteks Istanbulis soodsam, ongi just nimelt see, et materjal on tegelikult ju maailma tippkvaliteet, viimase aja tehnoloogiad, kõike selliselt, aga lihtsalt, et ütleme see töötajad või noh, ütleme see need rahaline pool ja see palgaline pool on tegelikult noh, Türgis ikkagi palju soodsa, noh, odavam, ütleme siis kasutame seda sõna, kui näiteks Eestis on keskmine palk on ju seal üle 1000 euro, siis seal on see kuskil 600 eurot ja kõik, mm-hmm. kõik see palgasüsteem ja need rahaline pool. Mm-hmm. Et see on paraku jah, Türgis väga palju soodsam. Jaa, ma arvan, et Türgis on ka see, et seal on võibolla see rikaste ja vaeste ja see asi on kasti kõiku, rohkem kui Eestis. On. Aga ma arvan, et seal on ka see, miks see protseduur on odavam kui Eestis, sest et Türgis on meeletu klientuur ju, vaata, kui suur Istanbulis on. Kui mitu inimest on Istanbulis oligi? Kirjutamata reeglite kohaselt 26 miljonit juba. 26 mm-hmm. miljonit ja meil on Eestis on miljon, no, pooltes miljonit no, mm-hmm. laias laastus. No, see juba näitab seda staasis seda kogemust. Et, ja see on nii nagu, et ongi, et kui on maasikaid ohtralt saada, siis maasika hind langeb, eks ole. See ongi, langebki. Ja. Aga kui need on vähemuses, siis ongi kõrge. Sest, ja siin Eestis ongi kõik on seda hammaste süsteem ei ole ju niimoodi arenud nagu Türgis. Mm-hmm. Et seal on see mass taga ja tegelikult inimesed, kes käivad ja külastavadki spetsiaalselt nagu sinagi Istanbul mm-hmm. just hambaravi eesmärgil. Mm-hmm. Ja nende ja näiteks meil kliiniku töö ongi ju selle eesmärgiga, et tehagi väga suure mahundise teostuse. Ja ongi, et implantaatide, hambaimplantaatide paigaldused, täissu kroonimised, kroonid, laminaadid, lõualusiirdamised, et kõik sellised väga spetsiifilised tööd. Ja see on neil pidevalt igapäevane töö. Täpselt ja. Nii. Ja kogemusega kasvabki kõik see. Sellepärast ma tundsin, et ma võin usaldada Türgi hambaravi. Seal on ju see tõesti klientuur on nagu meeletud palju suurem kui siin Eestis. Ja tulebki sellepärast siin olla valmis selleks, et võibolla mõni Eesti hambaras ütleb, et võibolla ei, et ära mine, sina paneb sulle mingisugused mõtted õhku, et ei tasu usaldada. Aga seal on lihtsalt, see on loomulik ja inimlik, et Eesti hambaarstid lihtsalt võibolla jäävad oma leivast noh, ilma, kui minnakse Türki. Aga see ongi, et miks meil siin Eestis kõik nii kallis on. Mm. Et me varsti jõuamegi igas valdkonnas tegelikult on mm-hmm. kõik siin väga kallis. Ja meie elu kvaliteet, noh, see ongi, et soomlased ei tule enam Eestisse oodavamaid asju siin. Kõik on nagu praktiliselt balanseerinud, et meil ei ole kätte saada, meil ei ole enam see, me ei saa lubada endale siin Eestis seda hambaravi, seda ei saa. Et isegi sõngis, et saad omale Istanbulisse sõites, saad omale nagu puhkuse, täiesti nagu aku, nagu kuidas ma ütlen, viskad selle Eesti aku natuke eemale, lähed võtad teise maailma nagu vastu. Mulle nii meeldis, mulle nii sobis see. Et siin Eestis mul on meeletult teha ja siin Eestis on pidevalt tõestamise vajadus kuidagi selline, see Eestis värk on kohat siin hästi huvitav. Aga mul just meenib see, et ma tundsin, et kui ma tulen nüüd saab Türgist tagasi Eestis, siis ongi, et maailm naaratub selle vastu. Sul neil pole mitte midagi öelda, kõik, kes seal kihistavad, ei tea, ei ole üldse kuidagi, ei vaevalt kui kahtane, et varsti tuleb jälle sinna hambaravisse Eestisse kuskile, mul on 20-aastane garantii sertifikaat, 20-aastane, mis ma sain sealt Türgist kaasa ja siis on niimoodi, keski mõtled, et Eesti hambararsti ja hakkavad varsti silve hambad parandama. Ootame siis seda väga, kui te väga ootate ja loodate, ma ei pigem lähen, kui midagi peakski juhtuma, ma lähen Türki tagasi. Ja usaldan ennast tegijate kätesse.
Aitäh sulle sellise avameelsuse eest, et tõesti sa oled hästi ehe, hästi autentne, nii nagu ma mainisin, räägid asjadest nii nagu nad on. Ja et kujutas ette, kui ei oleks rahul, vaata, siis ongi, et siis on... see oli sinu väga suur risk võtta mind. Aha, ma tänan, See oli korralik väljakutse, sest et mul on alati olnud see minu see nii, et tugev külg, mis on nii hea kui halb, see terav ausameelsus, et mis on vahel annab vastu päid jalgu ka. See sobib mulle, sellepärast, et isegi sellise terava avameelsusega või ausameelsusega saab alati paremini teha, et me ei räägi praegu ainult tambaravist, aga see ongi selline eluterve, selline kriitika või minu meelest on see hoopis nõuannete andmine. Täpselt, et see on alati inimese enda otsus, kas ta võtab kriitikat, kui ennast nagu pärsivad sellist protsessi või ütlemist, et või võtad seda kui, et see on midagi, mida ma saaksin paremini teha. Absoluutselt. Et ongi tark, õpeta tarka, ta tänab sind, õpeta lolli. Ma tänan sind. Ja, et aga nii on ja tegelikult mind on elu ka viisavalt palju treeninud ja et lihtsalt üha enesekindlamaks ja tõesti, et kui need asja südamega teha, siis ikka tahad, et need asjad oleksid paremini ja elu sees ei oleks ju soovitanud tegelikult ka mingisugust ütleme kehva kohta, vaid ikkagi tiptasemel meditsiini. Ja tundes sind ka nüüd läbi reisi ja kõige, siis ma selles osas juba ainuüksi... Kuna sina, et see, et sina usaldasid kogu seda süsteemi, seda ammaste saamist, et sa ütlesid mul juba enne, et Silva usu mind ja kui ma sind õppisin tundma, siis ma sain, see on õige asi, sest et sinust õhkub väga seda, sõnad asju väga hästi selgelt läbi ka, siin väga raske on ka haneks tõmmata. Sul on sellised omamoodi oskused ja sa tahad teha asju hästi ja oled valmis arenema, kui seda vaja on, aga mina näen sinus kui väga töökat ja häid tulemusi soovivad sellist naist, et ma võin väga rahul olla, et ma ei tea, miks mul niimoodi veab. Siis mul tuleb meelde see lausega sealt helisevast muusikast, et võibolla lapsepõlves oli midagi, mida ma tegin hästi, et mul praegu elus nõnda on. See on see Maria Kapten von Trappiga seal aias, et neil on selle, neil oli see armastus, et kuidas küll, et nad kohtusid, et Maria laulis, et on, järelikult ta midagi lapsepõlves tegi hästi, et see meeste mõelus on. No ühesega mina võtan sealt selle, et järelikult midagi lapsepõlves ma tegin hästi, et praegu elu kingib mulle nii ilusaid inimesi kõrvale, kellega maailma paremaks muuta. Aitäh, Silvia. Aitäh selle imelise vestluse eest ja uute kordadeni. Uute kordadeni ja aitäh kõik, kes kuulesid, vaatasid meid. Aitäh, armsad inimesed, taaskord kuulamast ja tõeliselt südamlik ja meeleolukas vestlus täna siis Silvia Ilvesega cello virtuoosiga. Silvia jõuab veel maailma, et minu südamlikud siirad soovid ja meil veab alati. Et see on olnud ka minu slogan läbi aegade. Headus võidab. Ja headus võidab. Aitäh. Aitäh.